IFM News. Traffic. Pinadayawan ni Mr. Angelo Damo, mangisursuro iti San Nicolas National High School ni Mayor Edmar Vincent Bingbong Bunuan, daytoy ket kalpasan, iti voluntaryo ang panangimanduna iti nairot at trapiko iti malamkalman, iti paset na iti barangay 24 San Nicolas, iti kaawan, dagiti traffic aid, iti ili. Kuna ti mangisursuro abilib iso na iti mayor, gaputan nupay awan iti kamera, awan dagiti tao, ket tilang ipagpakita na ket pudno a serbisyo. Imbatad ni Mr. Damo ang pudno a leadership iti impakita ti mayor iti ili ti San Nicolas, ken saan daytoy ama inaig iti politika, no diket di mainaigen kadagiti maidadauluan at tao, ken daytoy iti klase dagiti tao nga agtrabaho addaman kumitkita wenno awan. Gapo iti daytoy nga inobra iti mayor ket napalaos launay iti panagyaman dagiti mangisursuro iti San Nicolas National High School, gapo ta pinagbalin na anatalged iti seserek dagiti mangisursuro ken dagiti estudyante. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.